Ligi pooled Eesti inimestest ei liigu piisavalt. Siin on Andrese lugu. Minu nimi on Andres. Olen 55-aastane. Sündisin Türil ja käisin ka koolis seal. Kooli ajal ma tegin väga aktiivselt sporti, et ma käisin kõigepealt maadlemas, tõstmas, boksimas, karateed tegemas, atleetvõimlemist. Aga pärast kooli jäi kõik see poolikule ja nüüd ma praktiliselt 35 aastat pole aktiivselt enam liikunud. Et muidugi oli aegu sellised, et kus ma ka poes 100 meetrit käisin autoga. See, et ma ei liigu piisavalt, jääb pigem laiskus ja mugavuse taha. Nädala eest andis Andres vereanalüüsi, et saada ülevaade oma tervisest ja uurida, kas on takistusi, mis ei lase tal aktiivselt liikuda. Nüüd on aeg anda vastus Andrese küsimusele. Tere, tere! Tere, tere! Kas Andres? Jaa, Andres. Olen ikka Lenno Vassiolov. Tere, Andres. Sinu tulemused. Lugupeetud Andres, sinu D-vitamiini tase on madal, aga üldiselt on sinu tervise näitajad head ja mitte miski ei takista sind liikumisega tegelemast. Liikumine on sul veres. Näed, mul on sama lugu. Liikumine on mul ka veres ja D-vitamiini tase on mul ka madal. Et kuulsin, et diskgolf pidi meeldima. Jah. Lähme teeme ära. Lähme teeme ära. Deal. Deal. Värske õhk lööb. Terve käega, siis ta lähebki niimoodi lapuki. Just, vot see liigutus on nagu õige. Siit niimoodi saadab niimoodi. Ja siit rannest läheb tagasi ja siit saadab. Just, niimoodi. Ja, väga hea. Ja, väga hea. Ja veel julgema niimoodi. Ma luban, et teen kingituse Eestile ja endale. Liigun vähemalt 100 korda selle aasta jooksul, sest liikumine on mul veres. Liikumine on ka sinul veres. Tee endale ja Eestile kingitus. Laadi App Storeist või Google Playst alla Eesti oma liikumise Fit 100 ja liigu vähemalt 100 korda aastas.